Yv̀ng. Lo kvt nø Aba chada zv̀ng we íe. Lo tiq ní shø̀m. Aba chada Efa ga. Pa í ja ka la ma na. O pa ra sa ta u a. Wa sha ya za ø. Tøn tiq gø. Aba chada Efa ga. Pa í ja ka la ma na. O pa ra sa ta u a. Wa sha ya za ø. Lo mvkon ni. Aba chada Efa ga. Pa í ja ka la ma na. O pa ra sa ta u a. Wa sha ya za ø. Tiq gø ni. Aba chada Efa ga. Pa í ja ka la ma na. O pa ra sa ta u a. Wa sha ya za ø. Zá byoe, welòng gá angshaq shaq mvkún shvla we le, angshaq shaq. Wene, wepvng jang nung ke angshaq shaq mvkún ni, o. Lo, 27. 22 høq dvngvpshà we mø̀í. 22 høq dvngvpshà. 27. Akvt nøngmaq Rvwàng lèga MCC yv́ng cv̄nshì we nø Rvwàng wà jaq wá pà ngì we kà nv̀mlat kà nø íe wa lòng í. Íe wa lòng kèní pà ngì we íe. Welòng kèní íe wa chv̀ng kadv́ngte bv̀nlì wae wa lòng nà rà lú ngò ke nø shǿn mvtǿmshì dv́ngte bv̀nlì wae. Gvzá bv̀nlì wae. Shvni yalòng nøngmaq Rvwàng paqzí vl rìí Rvwàng lèga paqzí lòng shvni màleq lashì mvcv̄nshì rvtnø Rvwàng paqzí vl we yanila Rvwàng paqzí vl pèlá gø kadv́ngte vl ma mvsháò. Mvsháò, ngàí gø mvshá ngò. Màleq lashì íe, tǿn leq lashì nø Rvwàng kà taq, Rvwàng lèga paqzí taq ngøpshø̀ng long kvt wa, wekvt wa kadv́ngte vle. Angkíng wa vle ma, angmùn vle ma, mø̀íni angcèn vle ma. Kapè, kamèí gø mvsháì. Dèní la. Wervtnø welòng dvkømshì rà we. Dvkømshì rà welòng dvkøm lvt, dvkøm lú ngò ke kà lòng, Rvwàng kà lòng. Ni vrv̀m lá ngì kà. Rvtø̀ vrv̀m lá ngì kà nø kadv́ng chv̀ng íe. Angkíng chv̀ng høqò ma, angyá wa í ma. Tiqkvt gø nøngmaqí kvt paqzí vl, Rvwàng paqzí vl pèlá í, mèlá í. Mvdaq dárò, màleq lashì dvr. Ngà vdèí gø màleq la ngò. Iwe svra cøn dvsháí nøt wa chv̀ng vrà lò ke. Nøt wa chv̀ng. O. Nøt mø̀í, shvt wa chv̀ng. Shvt wa chv̀ng vrà lò ke. Kadv́ngte høq vl ma wa nìnø 1564 kà. Shvt wa chv̀ng tiq chv̀ng wae. Wechv̀ng Rvwàng kàí nø kadv́ngte lv́ngshì ma wa nìnø 1500, tiqkíng, to, vleng mø̀í. 1715. 1715 kà íe lé Rvwàng kà. Shvt wa lòng wa shø̀ nò ke. Wedv́ngte íe lé. Namaq cèrì, Rvwàng gǿ rà mí mèzøngnøng. Shvt wa chv̀ng íe wa lòng kadv́ngte nàrà lúng kadv́ngte í ma mvsháì we ang shvt wa lòng svra cøn dvsháì vrà lò ke. 1700 jv́n. 1715 kà. 1715 kà íe lé. Wedø luq we wa kà. Wervtnø shvt wa lòng, ang dvtí lòng taq íe wa lòng nàrà lú ngò ke, angmùn høqòe. Angmùn høqòe. Angcèn mvhøqò nìgø angmùn høqòe. Wervtnø Rvwàng kà nø kadv́ngte mènwá mvhø nø jòe wa e wa lòng. Weng shashì. Philosophy zitdaq bèdaq nvng ceng we kà nø Rvwàng nø gvzà dáìe. Gvzà dáìe. Zitdaq bèdaq nvng ceng philosophy nøt nvng ceng we kà nø gvzà dáìe, gvzà goqe. Iwe science dø cha rì, zì kà dø cha rì, nvng mèkǿmàì. Nvng mèkǿmàì. Iwe nøngmaq í dòng wa mvkø̀m má wa nø, vdaq lúng we svng kà nø kø̀m má wa nø, svng kà gø mvkǿmàò. English kà rì dv́ng nø gø, pá gø mvkǿmàò, chvk nø. Iwe English kà nø dvgá pv̀n kà rì lvngshì ngashì we wa dv́n vsoqe. Dv̀n í. Nøngmaq Rvwàng rì gø ngá shvlai ma. Shvlai nøngmaq rì, kø lòng nø mø̀í ngáòe wae, lèga pàzí taq kèní nø. Ngáòe we, wepv̀n kà ngáòe wa nø shø̀n nø. Kà shvdún nø mèn kà taq tiq lòng shø̀n daq nønge. Nøngmaq ngàí CBI yv́ng, Ang baq baq shø̀ nø. Te nø svra jòngsø̀ ní shø̀n nø. Leq we pè í dv́ng we mè svng bónga ngòe yà. Rvwàng kà íe ma. Mìn kà íe, bónga ngòe yà. Í we Rvwàng kà í dv̀ng wa shø̀n shvlè íe. Bónga ngòe yà. Bónga ngòe. We pè dv́ng we mè svng búòe. Là, gvzá vnvp we. Àngí búòe. Nàí èbúòe. Ngàí bóngòe. Là. Gvzá lv́ng shvlàe. Wedø shvla rvt nø, Rvwàng kà í vsvng kà ngá nø, mèyuq yà we íe. Wedø íe wa kà dø íe. Wedø í rì yv̀ng lú ngò ke, Rvwàng kà nø yà philosophy la kà gvzà jòì waq we, tiq pv̀n íe í yà we, nøngmaq màpø̄shàì rvt íe. Vsvng kà sháng bǿngà kvt nø, pàzí sháng bǿngà, lv̄nshè we lòng nø, vmá, mvjò chiq mvjò we, ang jǿngyǿng mvjò we. Íe, pàzí vsvng pv̀n kà í, pàzí vsvnshì lòng ke. Werì pàzí shvngbe nø vdè pv̀n kà taq pò nø, vdè pv̀n kà í, pàzí lø̀í lòng dø, vdè pv̀n kà svng gvzà zip wìnzá lòng dø, vdè pv̀n kà svng lvput lvtu lvbùm lú ngò dø, wedø wa nø we pàzí mv̀ng nø, wegǿ mv̀ng nø pàzí shàì wa nø shø̀n shvlàe. Vsvng kà shvnvm nø, vsvng lèga wa shvri ngò, vsvng lè, vsvng kv̀npv̀n kà wa shvri ngò lòng nø, welòng pàzí shàì màvlò. Vdè pv̀n kà svng vnashì, vdè pv̀n vmyú svng vnáò, wedø í rì, bvtut í mvdà, í we Rvwàng kà shø̀n nìgø, Rvwàng kà shø̀n nìgø, Rvwàng lèga wa nìgø, nàí gø, vngvtshì we pàzí, vngvtshì we pàzí, cúnshì we pàzí, nàí shvbø̀nlv́m nøt nø zitnøt vdá rì, gvray yv́ng kèní zitnøt nø, zitnøt ní wa nà pàzí lòng wa ngvtshì lòng nø, welòng í cúnshì lòng, welòng vdòng taq, zitnøt vdòng taq bv̀nlì wa lòng, pàzí nø zitnøt vdòng taq, zitnøt lv̀ngpv̄ng nø bv̀nlì wa we íe wa lòng. Wervt nø gvray nø tap yv́ng gvray nø, nvmvt tiq yv́ng nø, nøngmaqí vdè pàzí lv́ng lúng ke, wedø lv́ng ràe wa kà. Gvray lv̀ngpv̄ng nø, gvray lv̀ngpv̄ng nø, kàdø lv́nglv́m màni, gvrayò pàzí lv̀ngpv̄ng nø, gvrayò zitnøt lv̀ngpv̄ng nø, pàzí nø èláò we pàzí. Pàzí nø cv̄nshì shvlae. Iwe zitnøt nø cv̄nshì màshvlae. Zitnøt nø gvray ngé yv́ng kèní wa røtshì pv̀n íe wae. Shá ràe o, lo íní nø. Íní nø. Ku yv́ng nø. Weyv́ng kèní íe wa lòng kèní vrà daqshà we kvt, 23 yv́ng høq daqshà íe, 23 mv́r. 23 mv́r høq daqshàe, dèyaq nø wedø 23 mv́r kèní pà ngì. Weyv́ng høq daqshà, kadø høq daqshà ma. Distant future tense. The word í longe. La, kvt nø future lap svng, nàgvt lap svng íe, akvt bø̀nlv́m lap svng íe mvlé. Vzv̀ng nø, vlea mì tut taq nø, vlea mì, bø̀ná mì lap svng dipshà íe. Cv́nshøpshà íe, mèzǿngnønge. Welòng íá, beá mì nø, kvt nø future lap svng, nàgvt lap svng íe lé. Kvt nø, wervt nø, yayv́ng, person wa yv́ng yv̀ng nønge taq, nvmvt tiq graph yv́ng, singular distant future, welòng, dual distant future, plural distant future, welòng yv̀ng nønge. Chang, same chang. Weyv́ng yv̀ngnøng, weyv́ng yv̀ngnøng ke Rvwàng kàí pøngyv́ng first person, first person wa yv́ng, English kàí first person wa yv́ng, ngà ǿng longe. Ǿng longe wa zv̀ngzv̀ng kvt nø kapà íe wa pshà. Shini màlap màrùng. Kapà íe. Ǿnglonge wa zv̀ngzv̀ng nø kapà íe. Ha? Taq yv́ng yv̀ng nunge graph taq yv́ng, future nvng past tense vwá lò yv́ng yv̀ng nunge. Yv̀ng nunge. 11 mvr yv̀ng. 11 mvr yv̀ng yv̀ng nunge. Ǿnglonge wa lòng vzv̀ng kaq nø kapà yaq mì. Ha? Yv̀ng nunge, yv̀ng bǿshà. Mø̀í, welòng mèpvng kapà lòng íe. Í dv̀rè, vchvnge, chv̀ngdv́me, í dv̀rè mø̀íe, í dv̀rè. Í dv̀rè. Í dv̀rè wa lòng vle vpshàe, vkvt nø, í longe wa lòng taq, vbaq a lì we lé dì, dèní cv́nshè we. Wervt nø yv̀ngò. Weyv́ng longe wa lòng. Ǿng longe, ngà, ngà. Vkvt høq dvgá rìí vgaq we, dvgá svra gvbà rìí vgaq we, yv̀nge yadvgaq gaq le. Wedø gaq we. Vkvt høq e. Vkvt høq vgaq we le. Yalòng nø chvk nø èshø̀n lú ngò ke. Alòng nø íe wa lòng yv́ng kèní tuq daqì, dì daqì lòng íe. Íe wa chv̀ng kèní vrà daqshà nø, ya future lap svng dì ráì, vkvt nø tuq ráì. Wervt nø, í dv̀rè wa lòng, wa lòng vzv̀ngzv̀ng nø toshø̀m ya, ílv́m íe, ívm, ǿngv̀me, ílv́m íe, welòng dá ngí, í dv̀rè wa lòng íe, wedá ngí, í ǿng longe wa lòng. Welòng yv́ng ø tuq rashà, íe, a lòng, Rut lòng nø, kutipa, angrø angké lòng, angké lòng nø íe wa lòng íe, welòng íe rà lì we, vdè, í, vdè shǿnshì lòng ke, ngà, ǿng ngà e we. Í we, chvk rvwà dòng taq ang dongcè èshø̀n lúng ke, ǿng lòng e, ngà wa lòng màlv́ngshaq, ngà wa lòng màshǿnshaq, ngà wa kà màdvbáshaq, ǿng lòng e wa lòng nø, kagǿ, kagǿ í we shø̀n e wa lòng, chàng mvsháì má rvwàng rì. Wervt nø ngà wa lòng gø lv́ng mvrà, rvwàng dòng taq nø, ngà ngàì, ngà ngàì, wàì e, í nø gø, ǿng ngàì, ǿng ngàì. Wedø wàì e íe. Ngà íe wàì ma. Mòe ka, ngà íe nø mvwàì e. Íe wa nø dvgá bø í ma. Nà wa lòng í ma, nà wa shø̀n daqò ke, second person dø shø̀n daqò ke. Nø nà wa ke kèní, vzv̀ng laq mø e wa lòng rá ma rá. E íe. Wervt nø, í we angmaq, ang wa nø, í lòng kvt nø, e íe, nà íe, o, íe, wedø, nà e íe wa shø̀n, e íe, nà íe, mòe, nà e íe, í we ang, ang íe, wedø wa íe. Í we yà yv́ng nø, dèkà shø̀n nø, first person kà shø̀n rvt nø, nv̀mlat gǿ kà shø̀n rvt nø, we ngà ǿng ngà e. Wekvt nø ngà ǿng lòng e, lòng e wa yv́ng ø høq vchà. Wervt nø yadø vrūò lòng nø mvjò. Dvgaq nò lòng mvjò wa kà. Yadø dvgaq nò lòng mvjò e. Nvng vchvng rì yadø dvgaq nò lòng mvjò. Ang baq baq shø̀n nò e, yadø dvgaq nò. Dèní høqshaq yadø dvgaq nò nø shø̀n nò. Svra Yobi dvsháy gø yadø dvgaq yà ngà. Yadø dvgaq yà ngà. Welòng nø mvjò. Svra søní dvsháy dvkø̀maq nà lòng jò ma nø jò e. Pàlv́m yalòng svng cà nò nø. Íe wa lòng nø kagǿ màshvngøtshaq. Íe wa lòng nø darì kèní Rvwàng lèga vrū sháò gǿ kèní pv́ngshì nø íe wa lòng nø dvkø̀m yà ngà. Íe pà wá dvkø̀mòe wa lòng mvsháò. Bvttut mvsháò. Laq madv́ng sháò nìnø, ladv́ng sháò nìnø, àngí nø í bǿì wa lòng gø dvkǿm rà we íe. Íe, í bǿì wa lòng nø dvgaq yà, dvgaq nò nø, dèní høq dvgaq nò lòng nø, íe wa lòng dvkø̀mò lòng, tvrà paqzí lòng bvttut mvsháò we íe. Wervtnø, íe wa lòng English grammar bø̀ng taq kèní shø̀n lú ngò ke present tense a lò. A lòng wervtnø í wa lòng tense laq bø̀n, wàjaq laq bø̀n. Ewa kvp kèní tense lòng wàjaq laq bø̀n. Ewa kvp kèní nø yadø rvwa rà lè. Yadø rvwa rà lè. Wekvt nø tvp wa rvwa rà lè. A lòng nø tense í yà mì. Tense í yà, wàjaq í yà mì wa kà í. Wàjaq í yà mì. Í we, yadø ga rà we chvp nø, o, yadø ga íe. Chvp nø, nøngmaq yvk hø. Yalòng wàjaq bø̀n e ma wà nì mvbø̀n, wàjaq mø̀í. Alòng nø, legacy, dvgaq nò we, dvkø̀mò we, wedv́ngte wà íe, kà mvbø̀n. Í we, kà bø̀ná mì we nø, ǿnge, wa nø alòng, elòng dvkø̀maq nà. Dvkø̀maq nà, wekvt wa, ǿnge wa kvt wa, kà bø̀ná mì, wàjaq bø̀ná mì. Adø tøptøp wa shø̀nò we le, tøptøp wa shø̀nò we íe. Wervtnø, dèní høqshaq, mòngkà tvlí ngò pèla mèlaí gø, Rvwàng kàí. Rvwàng lèga shvngøt vmrí gø. Alòng mvshǿl lòng, alòng wa, grammar lòng mvsháò. Mvsháò nø, kvt høq høq, kvt høq høq. Yadø rvwòe, kvt høq høq yadø rvwòe. Èkv́m nønge ma. Èkv́m nønge. Yadø rvwòe, rvwòe wvng shø̀n lò lòng. Èkv́m nønge ma. Èkv́m nønge ma. Mø̀n la, svre ra dø lì wà nò. Èkv́m nønge ma. Rø gø rø ye ye. Iwe nøngmaqí nø, cíngì rvt nø, jòdø rø ye. Jòdø rø ye le. Iwe vrūò lòng, yv̀ng lúngò kvt nø, bvttut mvjò. Ècíng nø ngì shø̀nò kà. Yalòng nø kà mvbø̀n. Kà mvbø̀n e. Pàlv́m í tiqchv̀ng dvgaq nòe, bǿì dvgaq nòe. Wervtnø alòng nø kà mvbø̀n, kà màvlò, word màvlò. Iwe, yadø tiqchv̀ng wa í v̄m lòng. Yadø, adø dvhø̀m bò lòng nø kà í v̄m. Kà pà tense ku í v̄m, past tense ku í v̄m. Past simple tense a lò, simple tense a lò. A lòng gø dø íe simple present tense lòng íe. Simple present tense lòng íe, íe wa lòng. Wekvt nø a lòng nø simple past tense íe, vle á mì lòng svng shø̀n. Í bǿì. Welòng nø, í bǿì yadø dèkø̀m bǿò kvt wa, kà tiq kà bø̀n nø. Wedø í dv̀ng we kudø vpø̄ lap svng dèbéò nø. Yà ngà wa yv́ng høq, yà ngì wa yv́ng høq, shø̀n daq nø, dvkǿm ràe. Wervtnø vkvt wedang nø cv́nshepshà, dvdv́ngvpshà we nø, vkvt nø, vnà gvt lap svng, zv̀nggaq bø̀nlv́m lap svng, shø̀ nìnø. Longe wa yv́ng høq daqshà we íe. Wervtnø yadø, ǿng longe wa nø dègaq nò kvt kèní, kà mvbø̀n, kà mø̀í. Legacy wa wa íe. Wervtnø, yalòng ǿng longe wa lòng ní dèkø̀m bǿò kvt wa kà tiq kà bø̀n we íe. Welòng gvzà shá rà lé, vchaq ngvlé. Vchaq ngè vchaq vtvng í. Wenø kà laq, kà nà rúò ma, legacy nà rúò ma. Nàí shá we. Ngàí gø mvshá ngà. Nàí lega kà rong we, kà ní rong we, lega ku kèní kà lòng, tiq kà lòng rong we, vní kà lòng rong we, èwa kvt kèní nø. Wedøni dèda mò kvt kèní nø. Lòngè. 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 Wedø gare. Yalòng nø kà yà mì. Word. Word yà mì. Wedø íe dé, Rvwàng kà é, wedø íe. Wekvt wa wa, grammatical rule, kàru tong, kàru vtong nø kàru vrulv́m dvrá. Taq shv̀ng we íe wa kà. Kagø svng shèng paqzí sha we ya dvda professor rì, pàmvp kaq rì, dvda wà lúngò. Grammar pàmvp kaq rì yv́ng, èshø̀n lúngò, yadø èshø̀n lúngò pè. Alòng nø word íe, alòng nø letter íe. Wà nø èshø̀n lúngò pè. Yadø cè èshí nà lòng í, cháng shá we. Cháng shá we, àngí Rvwàng kà shá gø mvrà. Dvda lòng shá we, dvda lòng èshø̀n nà pè kèní, wedø gvlàng daq àngí, kàlòng dvkøm rè, màdvkøm, màdvkøm mò wa lòng, gvlàng daq shá we íe. We Rvwàng rì nø dèní høshaq dvda rì mvsháì we nø grammar rule mvsháì, grammar wa pv̀n shvla dv̀ng wa tékvt í mvsháì rvt nø kadø dvkø̀mlv́m, kachv̀ng nø kadø dvkø̀mlv́m, màdvkø̀mlv́m ma, dvgaplv́m ma, dvkø̀mlv́m ma wa rì dèní høshaq vmà nì Rvwàng lèga wa rúm nø svrǿng rèí nø shìá mì rì gø dèní høshaq grammar ku màgaì Rvwàng. Kà lèga cì ku taq wa vgàì we íe. Íe wedø shø̀n lúngò kè shvngbe wedø wa í ma ya lò ni mòí. Lèga cì ku taq tiq kvt nø rùòe. Tiq kvt nø kà ku taq gø rùòe. Mvdøng lè tiq lòng tiq rú taq mvdì. Wedø bø̀ne. Welò wedø bø̀n we nø grammar lèga rú tong mvsháì rvt nø bø̀n we íe wa. Wervt nø dèní ǿng lòngè wa lòng nø yadø mènà ga nøng ni dèkø̀m nøng, dèkø̀m nøng wekvt nø kà íe mè. Wàì kà íe lè wedø wa. Shín mvngà shín è. Wekvt lo. Dual yv́ng yàngé, vní kok wa kok yv́ng. Ngà ní í lóngshìe. Yv̀ng bǿshà? Ngà ní í lóngshìe. Ngàmaq í lú ngìe. Ngàmaq í ló ngìe mø̀íe. Ngàmaq í lú ngìe. Rvwàng we shø̀n nìe mø̀í. Ngàmaq í ló ngìe mvwàíe. Wedø mvwàí. Ngàmaq í lú ngìe. Weyv́ng. Tiq kvt nø shaq lòngí yuchv̀ng, uchv̀ng, yv̀ng dø wà kéòe. Shaq lòngí tiq kvt nø tø̀ dø wà kéòe. Welòng gø nøngmaq zén ràì wa kà lè. Í. Wervt nø ang mvrwàng ang màchv̀ng la wa chv̀ng kèní dvgá rì shvngbe nø, shaq yv̀ng we nvng shaq tø̀ we, wedø v́là we wa kà í. Rvwàng kà daq a lòng nø, shaq tø̀ lòng nø, wa lòng, vi lòng, ngli kà lé vi a lòng lòng, lv̀ngshì yv̀ngshà, we lòng wa shaq tø̀ we, a wa lòng wa shaq tø̀ we, tø̀ we v̄le Rvwàng kà, Rvwàng kà nø, wa nø, ècun nøng we gø gvzà v̄le. Mø̀í, wedø mø̀í. Angmà chv̀ngla, kèní lóy dø nø, dvgá rì shvngbe gø shaq tø̀ we nvng shaq yv̀ng we vdá rì. A lòng laq sháì. Wekvt nø plural distant future yv̀nge. Ngàmaq í lú ngìe. Ngàmaq í ló ngìe mø̀í. Ngàmaq í lú ngìe. Yv̀ng bǿshà? Okay, wekvt second person. Nà èí lòngè. Nà èí lòngè. Nà ní èí lóngshìe. Nà ní èí lóngshìe. Nà maq èí lóngnønge. Yv̀ngnønge. shaq gø shvlá dvngwa yv̀ngnønge, shaq gø yv̀ngnønge, shaq gø legacy tiq lòng í we nø dvchachá abacha dawa lòngó, dvchachá tiq rárá vpǿe, vpǿe, shaq lòng nø címcè màpǿ, mø̀íe, wedø mø̀íe, wedø mèdèdvmnøng nìe, vpǿe, tiqchachá vpǿe, wervtnø shaq lòng mèzá ngò nìgø, nèí Rvwàng lèga nàle bǿà, nàle bǿà nà. Gvzà nàle bǿà, tiqkv́mcè nàle bǿà mø̀í, gvzà nàle bǿà, wervtnø Rvwàng lèga gám lú ngì ke, shaq lòng mèzv́ngnøng kvt kèní nø, welòng Rvwàng lèga mø̀í, Rvwàng lèga mø̀í. Iwe shaq zv́ngnøng, shaq hweram shaq lòng kàshún nø, hweram shaq nø, neutral shaq íe, neutral tone íe, wa shvnvpshà, wedø gø pǿnvpshà, wervtnø neutral tone taq nø, hweram shaq lòng nø zv́ng gø mvrà, hweram shaq, shaq kachv̀ng taq shaq màvl, angmà chv̀ng taq shaq màvl, we èyv̀ng bǿnøng kvt nø, hweram shaq íe wa lòng, gvlv̀ng taq automatic èshánøng, èshánøng, wa kà, welòng nø vrū mvrà, wechv̀ng nø vrū mvrà, hweram shaq nø vrū mvrà. Iwe dvgá vháng shaq, vcip shaq, kvt nø krung shaq, glottal, glottal a lòe, glottis, glottal, glottis, yalòng shaq nø kadø nìgø zv́ng ràe. Kadø nìgø zv́ng ràe. Màzv́ng mvdaq, mvdaq. Wervtnø, welòng, ngàí ang baq baq shø̀nò we íe wa kà lò nìnø. Nàní èí lóngshìe, nàmaq èí lóngnønge, yv̀ngnønge. Ok. Wekvt nø third person. Shø̀m gø wa gø yv̀ng. Ang í lònge. Angní í lònge. Adø, agø túnà bǿshà yv́ng gø shaq mvzvng we ngàí shaq zvng dvgǿngshø̀ng má gø èjepnønge. Èjepnønge. Shaq zv́ngshì shvngbe. Èyv̀ngnønge. Èjep, jep gø èjepnønge. Cv́n gø cv́nshìnøng. Màjepshaq mècv́nshìnøng ni. Vzv̀ng tiqlòng taq néshì dø jò dø rø apshà alòng abok, abok taq. Íe ma, mèzǿngnønge. Jé jòra dø rønøng we, tǿn ngàí røng daqà kvt wa, a rvshà. Mvjò dá. Ok. Ngàgvt nvmbat B. Ultimate future tense. Ultimate wa kà nø vsar, vsar vtvng lòng. Wodø vsar vtvng lòng. Ultimate future tense. Yeah, the word í yv̀nge. Yv̀ng. Wervtnø first person, weram nø rø mvrà. Nàmaq í rø nà first person yv̀ng ngà ǿng yv̀nge. Wedø mvwàí. Wàíe. Ngàní í yv̀ngshìe. Mvwàí. Wàíe. Ngàmaq í yà ngìe. Lè welòng rá zv̀ng gø chikvt pǿnvp màe. Vlēá mì kà taq wedø shø̀n nì we mø̀í ma. Wervtnø Rvwàng kà nø angkwang í wapshà, mím byàe. Mø̀í wa kàe. Mìta tvrà dø mø̀í wa kà. Rvwàng kà nø angkwang í vhø̀me wa kà shvnvpshà. Mø̀í ma. Ok. Wervtnø affirmative form and causative form of í yv̀ng bǿshà yv̀ng. Yv̀ng lv̀ngpv̀ng yv̀nge. The word í make happen or yet. Weyv̀ng affirmative wa lòng taq. Affirmative wa lòng taq nø yakvt nø. Loq. Mvnvng rá lvbvt í. Nvmnvng nøng mvdv́ngì. Nvmnvng mvdv́ngì. Pàkà gø èvtnøng nø cv̄nshàì e. Graduate level taq cv̄nshàì we í nø. MA dvtv̀ng taq cv̄nshàì we í nø pàkà gø èvtnøng v́mlv́m pà rí shà nìnø v́mlv́m pà gø èv́mnøng e. Sùngdv́ng í nø. Bóy bèlaq cè tòng tècè shì. Rvwàng kàru bóy lún yv̀ng nà wa. Wedø shø̀n shvla e. Ong jung wedø shø̀n shvla we íe. Rvwàng kàru bóy lé. Bèlaq cè dvcè svra, svra mè nvng hø nvng shvr. Bèlaq bøt rì laq màdvtù mòe. Ngàí grù ngà, vnvm grù ngà, tàí mungà dvdv́ng cényíng yv̀n dø gø, Rvwàng kà kv́mlv́m kà nø, lí mè nà mèe. Gvzà, gvzà, gvzà shvla lé gvzà, owa íe gvzà nøt vlóm nò rvt nø. Beyv́ng, beyv́ng kà 24 mv́r taq yv̀ng bǿshà dø. Affirmative form, e yv́ng yv̀ng bǿshà dø tiqchá. 24 mv́r yv́ng yv̀ng nønge. Present tense, beyv́ng yv̀ng. Em lòng gø èsat nøng, welòng. Wa dø kvrúshì yà mì. Yv̀ng, ngà ǿnge. Ngà ǿnge wa lòng pøng yv́ng kurnit lòng vyv̀ng nønge. Vyv̀ng bǿshà. Kurnit lòng vyv̀ng nønge. Nut wa yv́ng. Nut wa yv́ng. In person. In first person. He is always changed to ǿng. Rvwàng kà taqé. Ngà íe wa lòng mø̀í dø ngà ǿng ngàe wa Rvwàng nø wedø shø̀n íe. Welòng vsháìe lí ngv̀me. Ngà íe mvwàì. Ngà ǿng ngàe. Ngà ǿnge. Wedø wàìe. Wa kà íe lé. Wekvt nø causative passive form from present to past tense. Yv̀ng, yv̀ng, weyv̀ng, yv̀ng. Yv̀ng nønge wervt nø. He is followed by they for first person and second person, but for third person is, he is followed by the. We, yv̀nge welòng shø̀n nò we, welòng shø̀n nò we nø, í wa lòng nø, they wa lòng í cà nòe wae. Í we, nvmbat tiq gǿ nvng, vní gǿ wa gǿ, yv́ng gø wedø vbáe, they wa lòng. Wekvt í we vshø̀m gǿ wa gǿ yv́ng nø, the wa lòng. Í cv̀naq nòe, wa kà íe lé. Wedø wa kà íe. Dìnge ma mvdìng ma, yv́ng grap vdòng taq yà ngì lò. Grap vdòng taq. Ngà í dèzv́re. Causative wa lé. Bǿn dvzá rò lòng svng shø̀n lé causative wa kà. English kà íe. Causative wa kà nø wedø bǿn dvzá rò lòng svng shø̀n nòe. Wa kà. Ngà í dèzv́re. Ngà ní í dèzv́rshìe, yv̀ng nønge. Ngà maq í dèzá rìe, yv̀ng nønge. Werì lé gvzà shá rà lé. Rvwàng, mvdø̀ng jǿng nø wedø shø̀ne wa kà. Wervtnø, werì shvngbe ya í dèzv́re. Í dèzv́rshìe, í dèzá rìe, dèzá rìe, í dèzá rìe wa rì shvngbe nø tiqdø dvhǿm ràe, tiqchv̀ng wa íe wa kà. Mè vsar dø mèdè mènàganøngni. Bvttut vsar dø mènàganøngni. Lòng èshánøng. Wekvt nø second person yv̀ng nà í dèzv́re. Yv̀ng nø ma. Weyv̀ng. RR ní chv̀ng yv̀ng mé rara. Weyv̀ng. V teqkaq nø V vlòng V í lòng ke. V lòng, ø lòng, lv́ng lòng nùng ke. First person yv̀ng. Nv̀mlat gø yv̀ng nø. Kadø nìgø R ní lòng í ma, mø̀í nø M ní lòng í ma, mø̀í nø N ní lòng í ma. Wedø rurà lòng lé. Yv̀ng nø kàshtún nø. Kàshtún nø. Kàshtún tiq lòng chø̀n nø nø kà. Ø lòng tiq lòng. Nvng V tiq lòng. Mòwàì má wedø mvshø̀n má. Ngàí lv́nòe. Lv́nòe wa. Ayv́ng nø V chv̀ng í shaq ang dong wà ké bǿà rvt nø. Nø ní lòng. Kazí nø ga rà. Ngàí lv́nòe. Yadø mènàganøngni. Bit. Yadø mènàganøng. Yadø mènà nø alòng bvtut mvjò. Pàwá lv́m wa wa ni alòng nø rut lòng nø màvl. Alòng ni lv́n wa lòng rut lòng vla we. Wervtnø yalòng svng nòe. Lv́n òe wà nøng ma. Lv́n nòe wà nøng ma. Lv́nòe, lv́nòe, lv́nòe wà nøng ma. Lv́n nòe mòe ma. Dè wervtnø, nø ní chv̀ng, weyv́ng vbáe. Wervtnø dvdvm mòe wa yv́ng gø M ní chv̀ng íe. V lòng rvtnø wedø, vní chv̀ng, vní chv̀ng, gu vní chv̀ng chv̀ng. Í dø shvbùn kø we, mvme yv́ng vle wa kà, welòng mèsøngshì. Í we, ø lòng, ø lòng, gø ang, shaq dong we, shaq yv̀ng we vle wa kà. Lé Lo, vbáyá, dìnung. Ya, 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 vnvn pà, vnvn pà í. Rønnòe. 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 Dètá we ngà shaq lò. Rønnòe. Ngàí rønnòe. Ngà nø, ngà nø dvng mèdè, mèdè dvmà yà í. Ngà nø jòe mvjò laq mà, lónà mà, jòe mà. Tiq dvr nø mvjò laq mà. Nà gø svra zè jèp sè. Jòe mø̀í mà. Jòe rønnòe. Í we lò. Kupè dø ràmì. Vdì lòng. Nàí kadø nà gá ò nì we yv́ng. Kadø nà gá ò nì. Jeshasha cv̀m daq íe jàe. Íe ma. Ngà mvyv̀ng ngà nø. Joe ma. Joe. Joe. Nàí èrǿ nòe. Èrǿ nòe. Gozàmé. Dìlòng. Weyv́ng, dvnø chut nà gá. Lo, iya. Iya mi. Iya mi. Shà wa jè mø. Àngí rǿ mì. Iya. Iya wa jè jè mø. Àngí rǿ mì. Rǿ mì. Wedø gø da shø̀n chøpshà na. Wedø gø shø̀n chøpshà e. Wedø gø shø̀n chøpshà e. Mø̀í ma. Wedø gø shø̀n chøpshà wedø. Lo mvjò wa dø. Wedø yadø gø shø̀n chøpshà. Ping dv̀ng we wa rì. Shø̀n chøpshà ya lo rø. Rø nò e. Svra cin nø svra Esaya yv̀ng taq ni mvdaq. Mvdv̀m mvdaq a rì e. Ya lo ngø jojo e. Jo e. Dèbyo ló wedø. A rø nò e. Welòng í e. Ínìgø. Lo nìnø yachv̀ng nà kadø èrøò e. Nàí kadø èrøò e. Yachv̀ng nà. Yachv̀ng nà kadø èrøò e. Nìnø. Zàmé dø kadø èrøò e. Wechv̀ng nà. Rø nò e. Rø nò e. Nìnø nàí nà rø bǿà lòng èrøò e. Zong ma. Mø̀í, jòá mì we, wø yayv́ng, yachv̀ng mvdv̀m, yv̀ngá mì. Rø nò e. Wervtnø, anòng rø nò e. Nàí, àngí rø nò e. Àngí rø nò e. Nàí èrø nò e. Wa yv́ng gø, e wa lòng, rvmshà mì íe, rvmshà mì, ínìgø, chvk nø a lòng nø, ya lòng nø tiqdø íe, a lòng ó, a lòng ní, tiqdø íe. Íwe yv́ng second person yv́ng nø e wa lòng, e wa lòng yà ngò. We yv́ng to shø̀n bǿshà yv́ng nut wa yv́ng, dè wa lòng. Íe wa bǿshà íe, we lòng dø í dv̀ng wa dè wa lòng. Dè wa lòng ó, dè wa lòng é, e wa lòng. Íyà mì. Jòe, jò we mø, jò we mø í wa kà. Jòe wedø, wedø nø kadø nìgø, wedø ni rongò wa daq kvt nø, yadø gø jòe. Jòe íe. Angmà chv̀ng lvyv̀ng lòng dø. Í lvyv̀ng nø, angshaq lòng í shvyv̀ng ké bǿà. Pè lòng nø té shvlai wa kà. Vnvp mè wa kà lè. Dè, we lòng shø̀n bǿshà e, lò kvt nø. Okay. Gø í, nà èí dvre. Nàní èí dv́rshìe. Namaq í dèzv́rnønge, íe mø̀má. O, dèdè wa lòng vná ngò lè. Causative íe wa bǿshà. We nø vhǿm dvzá rò we lè. Bǿn dvzá rò we. Ang bǿn mvyǿ rvt mø̀í wa kà. Vsvng í bǿn dvzá rò lòng svng shø. Causative wa kà. We køn. Third person yv́ng yv̀ng nø. Shø̀m gø wa gø yv̀ng. Ang í dvzá ròe lòng. Lo, lo, lo. Tiq lòng, vye jí we tiq lòng nø. Vye jí we tiq lòng shø̀m mvnà nìnì. Akvt tøn mèpvng wvng we. Kadø í lòng ma, màshá, nø, akvt. Dvdvm ò làngí. Kadø èrø nø. Kadø èrø nø. Nà ang vay, nà gø vay, nà gø vay nvngshvr, svng nung nvngshvr. Vile vay, vshvng nvngshvr. Lo nvngsan. Chvng. Ha, gø gø mèjò. Ang íe. Ang íe, we nà màdè jø̀ngshø̀ bǿshà dø nø. A lòng í lè kagø gø mvshì nò, kagø gø mvshì nò. We ngà shà, ang nà màdè jø̀ngshø̀ bǿshà dø nø. A lòng nø ang íe. A lòng nø ang íe. Bukú lòng íe, we lòng nø ang íe le. Iwe dèní nà, dèní ngà gø, nà maq gø, ang maq gø, dvjǿngshì we nø, a lòng ang wa dvjǿngshì. Pàwálv́m. Pàwálv́m. Kadø wa rvt dvdv̀m. Achv̀ng nø, achv̀ng nø phonetic òkà, phonetic òbø̀ng yà. Polyphonic. Polyphonic a lø. Welòng nø, kutipa shaq mvdø̀ng mvle daqì wa kà. Shaq mvdø̀ng mvle daqì wa kà í. Welòng mèzøngshì nøng í. Svng í nø, svng nung, svng nung jòngpvng maqí yadø wa lé yalòng. Alòng adø vgaq í wa we lé í angmaq. Angmaq adø gashì lé. Joe, welòng joe. Iwe, yayv́ng nø angmaq shø̀n dø lé. Nvp mànvp wa lòng shø̀n dø ngò ke. Alòng í nà gá høt nø nvp dø chai ma. Vnvp mànvp wa lòng yayv́ng kèní shaq yàngì lé. Wegor tòng í yàngì. Ølòng, wa lòng í pàng høt nø nvp mé. Weløt nø, achv̀ng lángì wa nø gø kèní nø, yalòng í. Èpè nøng we gø èlutshì lóng nøng we. Yalòng nø poly, poly wa kà nø mvdø̀ng mvle. Kutipa, gvtø̀ íe wa kà ó. Kà lap svng gvpò dv̀ng. Shaq lòng. Rvnø, yalòng, wervnø, yalòng nø, yalòng dèní høshaq ngàí gø lv́ng wàí wa. Weli a lòng ku taq kèní lv́ng a gor tong kèní. Zing nøng welòng zing nøng. Wedø lv́ngshì we vsvng kà nø gvzá le gvzá le. Rø mvzǿnshì. Ho, yalòng tiq lòng. Shvngøt bǿshà we akvt shí nò dø jò mvjò gø èdaq nøng e. Wekvt nø mvjò, wa gø nø mvjò wa dv̀ng mèwa nøng ni. Kadø mvjò, pàwa lv́m mvjò wa lòng èshí nøt nøng. Wekvt ngàí gø daq lv́m mì. Nà maqí èshí nøng lòng jò kvt kèní welòng lá ngì wa kà íe. Wedø í lé kà ciq nø. Lo kvt nø. Pø̀ng yv́ng vní, nvmbat vní yv́ng yv̀ng nøng íe, kvt nø graph taq màgang bǿng e, graph taq nà ga lóng nø, angmùn mv́r íe, angmùn mv́r. Wenø graph taq màgashaq kvt nø pø̀ng yv́ng èyv̀ng nø. Pø̀ng yv́ng èyv̀ng nø. Nvmbat vní yv́ng yv̀ng bǿshà singular. First person singular. Ngà í dèzv́rè yv̀ng nønge. Slash lòng gø yv̀nge. Slash lòng. Dèzv́r bǿngà. Dèzv́r dv́rà. Dèzv́r rvpmà yv̀nge. Dèzv́r yv̀ngà. First person daq wedø íe. Tiq kà wa íe lé. Tiq word le, tiq word wa íe lé. Yv̀ng nønge, shvrá svng wa yv̀nge. Wekvt dual yv̀ng. Ngà ní í dèzv́rshìe. Dèzv́r bǿshà. Dèzv́r dv́rshà. Dèzv́r rvpshà, dèzv́r yv̀ngshà, yv̀ng bǿshà, wedø nàru nønge, nàru taq nøngke. Wekvt nø plural lo, ngàmaq í dèzá rìe, dèzv́r bǿshà, dèzv́r dv́rshà, dèzv́r rvpshà, dèzv́r yv̀ngshà, yv̀nge, welòng, dèzv́r yv̀ngshà, wa wedø shø̀n shvlai we ngàmaq, ngàmaq wa lòng mèshø̀ nò nìgø dèzv́r yv̀ngshà wa kèní nø wedø tiq gǿí dvzá rò lòng svng shø̀n mvyǿ we íe wa kà. Wekvt nø second person singular yv̀ng we nà í dèzv́rrè. Nà í dèzv́r bǿì, nà í dèzv́r dárì, nà í dèzv́r raqmì yv̀nge, yv̀ngnønge, nà í dèzv́r yà ngì. Wekvt nø, duò ni, shvkøp, nà ní í dèzv́rshìe, dèzv́r bǿshà, dèzv́r dv́rshà, dèzv́r rvpshà, dèzv́r yv̀ngshà, plural, nàmaq í dèzv́rnønge, dèzv́r bǿshà, dèzv́r dv́rshà, dèzv́r rvpshà, dèzv́r yv̀ngshà, third person yv̀ng lo, àngí í dvzá ròe, dvzv́r bǿà, dvzv́r dárà, dvzv́r raqmà, L lòng vpyetnønge, L lòng vpyetnønge, L lòng vpyetnønge, weyv́ng L tiq lòng labá ni. Dèzv́r yv̀ng, yà ngà, wedø, dèzv́r yv̀ng. Dual lòngé, angní í dvzá ròe, dvzv́r bǿà, dvzv́r dárà, dvzv́r raqmà, dvzv́r yà ngà. Plural, angmaq í dvzá ròe, dvzv́r bǿà, dvzv́r dárà, dvzv́r raqmà, dvzv́r yà ngà. Yv̀nge, wedø vrū shvrà lé, mègøp lóngnøng ke, yadø zøwe zøwa, ènøng nø, èshok lóngnøng ke, yarì èyv̀ngnønge, yv̀ng nø, tiq kadø vga shvrà wa lòng. Lo, kø shø̀m yv́ng nø, causative middle wae. Middle, causative middle lòng yv̀ngnønge lo, first person nø, ngà í dvzv́rshø̀nge, dvzv́rshø̀ng bǿngà, dvzv́rshø̀ng dv́rà, Dvzv́r shø̀ng ngvpmà. Dvzv́r shø̀ng yv̀ngà. Yv̀ng bǿshà? Okay, dual yv̀ng. Ngàní í dèzv́rshìe. Mø̀íe, mø̀íe ke. Ngàní, akvt chikvt røtnøng we yv̀ng. Ngàní í dvzv́r. Kàjòá mì. Wedø í lé. Wekvt nø pø̀ng plural. Namaq í dvzv́rshàìe, dvzv́rshì bǿshà, dvzv́rshì dvzv́rshà, dvzv́rshì vpshà, dvzv́rshì vpshà. Oh, gvzà mèdaq nøng. Wedø í ràe, Rvwàng lèga e, Rvwàng lèga, Rvwàng kà. Wedø í ràe lé. Lo, 10 minute break. Kvt nø 25 mvr, dèyaq dvpvt nø 25 mvr. Sì, yv̀ng bǿshà sì. Causative passive form from present to future tense. Wa lé. Weyv́ng, nvmvt tiq lòng yv̀ng nønge. First person singular. Ngà ǿngv̀me. Ngà ǿng longe. Ngà ǿng dvre. Ngà ǿng yv̀nge. Ngàní í yv́mshìe. Ngàní í lóngshìe. Ngàní í dv́rshìe. Ngàní í yv̀ngshìe. Ngàmaq í yá mìe. Ngàmaq í lú ngìe. Ngàmaq í dá rìe. Ngàmaq í yà ngìe. Okay. Second. Nà èí v̄me. Nà èí longe. Nà èí dvre. Nà èí yv̀nge. Dual. Nàní èí yv́mshìe. Nàní èí lóngshìe. Nàní èí dv́rshìe. Nàní èí yv̀ngshìe. Plural. Nàmaq èí yv́mnønge. Nàmaq èí lóngnønge. Nàmaq èí dv́rnønge. Nàmaq èí yv̀ngnønge. Third person. Ang í v̄me. Ang í longe. Ang í dvre. Ang í yv̀nge. Dual. Angní í v̄me. Angní í longe. Angní í dvre. Angní í yv̀nge. Plural. Angmaq í v̄me. Angmaq í longe. Angmaq í dvre. Angmaq í yv̀nge. Kvt nø part 4. Dìngkánzà lé wa kàí. The using of NT, NK and MP. Yv̀ng nønge weyv́ng. Wekvt nø yà. Weyv́ng, gwinzà, gwinbik yv́ng yv̀ng nønge. NT is nasal dental. Phonetic view kèní shø̀nò we lé. NK is nasal velar. And NP is nasal bilabial. Wedø íe lé. We phonetic linguistic shao ri nø gvlang daq sing we wa kà. Kà yv́ng jønge. Points of articulation svng yv̀ng nø ku vocal apparatus welòng ní yv̀ng, yv́ng yv̀ng lúngò ke. Kà yv́ng shø̀ne. Kà zv̀ng lá ngòe. Pvlè nvng nònggùp. Kà zv̀ng shà yv́ng ma, kà yv́ng ma. Werì, akvt linguistic, phonetic kà rì lv́ngò ke. Weyv́ng linguistic cv̀nshìrì nø chàngshá we. Chàngshá we nøngmaq gø, nøngmaqí nø mvcíng ì lè welòng. Angmaqò, vdung nung kà íe wa kà. Nø kø nø. Nøt welòng jolé. Noun and verb, my and mis. Wedø íe lé, nøt nòe, dvdvme wa kà lè, mis lè, ngàí gvzà nøt ne lé wa kà. Nøt ne lé, nøt ne lé, ngàí gvzà nøt ne lé, nøt ne lé. Pè welòng shø̀n daqsha pè. Ngàí nøt nè, ngàí nøt nè wàì ma, ngàí nøt nè wàì ma. Wervt nø, achv̀ng nø, achv̀ng nø, màbá mvdaq, màbá mvdaq we nø achv̀ng í. First person taq le, first person singular taq. Achv̀ng màbá mvdaq e, màbá mvdaq e. Angmaq ngàí pyvt yà ngà we yalòng. Alòng yobi lòng í ma ka. Bai. Ko Jerima í lòng dvtani wang we ma ayang ma. Ale ma. Ma. Welòng taq pyvt yà ngà. Pyvt yà ngà welòng. Wervt nø bai we. Linguistic nø cv́nshì nìgø phonetic mvba yo. Okay. Phonetic bai lv́m gvzà í jì. Linguistic taq e. Welòng mè bai yo kvt kèní nø vsvng kà mvnà màshvla, dèga mvnà màshvla. Dèga shvtí nà we. Vsvng kà tènvm e. Nèí shèngø dò lèga dø vsvng dvjǿngshì bø nø tètí nà mà. Rø nø angmaq ngàí akvt nøt wa lòng taq. Yadø vga bǿà, vga bǿà kvt nø krop shvnú nø mvwàng rì nø tèná mì. Tèná mì. Alòng nøt íe. Nøt mòí wa kà. Lò nøt nvng nøt wa lòng shvná mì nøtshì nøng nø. Èyv̀ng svng shvná mì mì nøt a nøng ni. Nà shvná mì nøtshì nø nøt e wa. Nøt kayv́ng a tiq ni. Nøt e wa. Kayv́ng a tiq ni. Bag a lòe angmaq linguistic kàí nø bag. A ya laq mø a tiq ni. Ya yv́ng mà tiq. Wervt nø a lòng nø. A yv́ng nø bag yv́ng. A yv́ng a tiq lòng í. A yv́ng a tiq lòng í. Wervt nø a rì nø shvná màdá. Shvná màdá rvt nø a dø wae. Nøt wae, nøt. Iwe. Iwe. Yalòng lv́nglv́m shvrà vle ma. Alòng lv́nglv́m shvrà vle. Nàí. Nàí ènø nòe, mòe ma. Nàí ènø nòe wàì ma. Mòe. Nàí ènø nòe. Weyv́ng nø ka, mvngà ma. Mvngà mì la. Mvngà mì weyv́ng. Ènø nòe. Joá mì weyv́ng nø. Yalòng vla vmà shvrà. Wekvt nø mvngà mì nà kang. Mvngà mì. Àngí nø nòe. Wedø í rvt nø, yachv̀ng nø kayv́ng lá ngòe wa lòng. Pvsha ràe. We yachv̀ng nø, en wa lòng, na wa lòng, na wa lòng, akvt nø, na mø̀í ya mèé, nø mø̀í jeq nìdø, en, na lòng, na lòng. Kayv́ng nø lá ngòe, kayv́ng nø mvlá ngò, kagǿ yv́ng nø lá ngòe, kagǿ yv́ng nø mvlá ngò wa lòng. Shá ràe, shá ràe. Nvmbat tiq gǿ yv́ng nø kadø ngàí nøt nòe we, ngàí nø nòe mvwàe. Wedø mvwàe, Rvwàng rì wedø mvwàe. Iwe Zàngnung Jòngpvng maq, Jerry maq, Zàngnung Dudu maq, Svra mvna Andrew maq nø kayv́ng kèní ma labo la dvbeq rì í we ya zø cha we. Wervt ngàí adø tiq mvr English phonetic jong shí nò nø shvngbe shí nø, okay. Lega tvng lú ngà. Pungram, rè pungram mí kà lø we, adø tiq sipse tvng lú ngà nø. I don't know this point. Ang vcháng shì ngà mí, ya gø nø ya mvshøl nø mvsháng. Welòng rø dvzv́r bǿà kvt nø, Nathan maq nø, ngàmaq svra pè íe, shra mèchaq ni wa. Wervt nø, alòng gvyaq we nø, labo la íe ma mø̀í nø, Dudu maq, Jòngpvng maq, Jerry maq, Andrew maq í ma. Tiq pè nø ènønge, tiq mvdò nø ènønge. Pàwá ma nà má yadø lvng bǿshà. Welòng shø̀ nì we íe. Wa dø cé shè we mø̀í wa kà. Chvk nø yobì í wa yà ngà lòng. We a la lòng cè. A lòng. Yobì í a lòng. A lòng dvtan yà ngà lòng nø. Gvzá yodø bǿngkà kuq a yv̀ngshà. Wervt nø, wervt nø, lo yv̀ngnøng, zv̀n dvtut yv̀ngnøng. Zv̀n dvtut yv̀ngnøng e. Gøt yv̀ng bǿshà ma. Køt yv̀ng bǿshà ma. Høt yv̀ng bǿshà ma. Jøt yv̀ng bǿshà. Chøt yv̀ng bǿshà. Døt yv̀ng bǿshà. Tøt yv̀ng bǿshà. Søt taq yv̀ng bǿshà. Zøt. Nøt lòng vdà naq dv̀ng wa, rong mà we yv̀ng mé. We yv̀ng we ya. Tiq mvdò taq vbáe. Tiq group taq vbáe. Nøt lòng wa wa NT zv̀n we mø̀í wa kà. Wervt nø bøt gø yv̀ng bǿshà. Pøt gø yv̀ng bǿshà. Løt gø yv̀ng bǿshà. Røt gø yv̀ng bǿshà, møt gø yv̀ng bǿshà, wøt gø yv̀ng bǿshà, yøt gø yv̀ng bǿshà, shøt gø yv̀ng bǿshà, føt gø yv̀ng bǿshà, yà mì. Wedø rú ràe we yv̀ngø. Nv̀mlat gø yv̀ngø first singular yv̀ngø, first person singular yv̀ngø nøt wa rì, ngàí nøt nòe wa rì. Yv̀ng ngàí wà jaq wv̀ng daq nø, shàmshàm wa wà jaq wv̀ng daq nø yv̀ng ngàí. Ngàí gøt dvhø̀mòe. Ngà ni mvgøt shø̀nge, yv̀ng ngàí. Ngà nø gvzà rvgøt nè, yv̀ng nønge. Wedø í ràe, la. Ngà wa long yv́ngø wedø NT vbáe. V́mpà køt nòe. Yv̀ng wa køt lòng yv̀ng bǿshà. V́mpà ngàí køt nòe. Wekvt nø ngà nø høt wa ngè. Ngà nø høt wa ngàe. Wa dá rì. Ngàí shǿngrì jøt dvkø̀mòe. Wa dá rì. Ngàí bøngkà, vyong, nv̀mya vchøt nè, chøt nè. Dvdøt shø̀nge. Dvdøt nòe, yv̀ng ngàí shø̀nò lòng, wa jaq wa ngò lòng. Tøt nòe, v́mpà taq tøt nòe. Zøt nòe, vm zøt nòe, yv̀ng nønge, ngàí nøt nòe. Belaq bøt, dvbøt nòe. Pøt, pum. Pøt pum. Vløt nòe. Røt nòe. Júrøt nòe. Møt nòe. Sømbi møt nòe. Dòrò møt nòe. Dawøt vwøt nòe. Shvnønge Dawøt. Bø rap lúngì ke Dawøt vwøt nòe. Pungkaq svng yøt shø̀nge. Ngà chigvncè shøt shø̀nge. Fut wa lòng vle. Mvwàng kà taq. Mà dvgá guprì taq vle. Vle le. Welòng Rvwàng kà mø̀í mèshø̀n nøng ní Rvwàng kà wa lòng shø̀n døng ke. Rvwàng kà wa lòng shø̀n nøng. Rvwàng wa nø shø̀n nong nøng. Rvwàng kà wa lòng shø̀n nong ke. Mvtwàng kà wa mèdèdvm nøng. Ècíng nøng e, ècíng nøng. Mvtwàng wa wa Rvwàng mø̀í. Group vrv̀m mvdò vrv̀m nø Rvwàng wa tø̀shèe. Weyv́ng Rvwàng wa bø̀ng taq shvngbe lúme wa kà. Welòng taq lúm rvt nø, wervt nø, ayv́ng fut wa lòng gø dvgá group, mvtwàng yv́ng màvl nø dvgá group yv́ng v̄le, ang jǿngni vl rvt nø, wa kà. Okay. Pø̀ng, for example, for example, ngàí nøt nòe, nàí ènø nòe, àngí nø nòe. Okay. Ngàí nøk ngòe. Nøk ngòe. Nøk ngòe, nøt nòe mø̀í, nøk ngòe. Cø̀mrì nøk ngòe. Adø dø mvyó yoq le. Cø̀mrì nøk ngòe. We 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 mø̀í. NK lòng, NK lòng shini mvcv̄nshàì. MP lòng shini mvcv̄nshàì. Okay. Have a good day. Good night.